Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Ngelah kurenan uyut di jumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, ia bungker bungutné. Ia kadén ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani, sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing jodi ngajak nyai, jenengé jelék. Jongos bunguté kena ngono. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli buin puan rapet, kurenan banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataanné. Nah, kal ajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pang sing madukan nyi jak tiang, kéto. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. "Mai negak samping tiang, mit nyanan titiang," kadén gubernurnya. Kurang boleh negakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengahné kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis Aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kabangunyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné. Manian yén was kundang. Ayo ci majangkut, apané kajangkutin? Bunguté jongos. Ida mangkang ya matun. Tapi kita emang masih tilah bunguté jongos aja. Orang udah besanget pesan. Ajak panak miagan cang jumah. Dik, niki kan ngonyang dadi miagané. Karangané usak ulasané. Oh, andén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong nak. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén to. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi gaé dia. Bagus toh. Ini aja. Hah? Bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto. Pang sing tablik motor. Apa maksud omongan itu? Doa ti Wayan nepukin bapak nih atau nanang nih pang makelo idup kéto doang. Kéto maksudnya. Oh. Oké nih ya. Mau kéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. Tuh cucuné empu panak tiang. Cang empu deh, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok empu. Wak baé sadang sing lik-lik jumah tuh ngempu cang urin. Pas panak urin nah nih nggak kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya toh. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ke menten magendingan, ke pon magendingan, ya dan lokin udah gending-gending dolar. Bu tawang natad cucu, oh ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan tuh. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Kéné yang né cucu bangsat nah kéto. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Gedag basané kau kejang. Mantun. Mantun cangé, lima Jawa mantun cangé. Uli jada. Uli Jemer. Mantun sini bungutné jongos apa makeledan itu nih? Sing madu segé kamu dong. Oh. Kija bani natad. Oke, kan nanya, "Mak Yu sini dulu." Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Kata. Mak kéné panakné. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tekeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Totek, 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 sret. Misi BH nih. Oh. Ting-ting BH-né sret. Geblug. Mara nengok nyonyané besrah bulun kalong cangé. Jeg putih gading nyonyan mantun cangé. Muncuk né selemet. Kéné, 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 kéné. Wéh. Lo, nepang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Pang sing ngelek atiné. Nah, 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 kénkén, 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 kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyan mantuné. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke panané. Caplok. Cot, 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 cot. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Juang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, gini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, juang nyonyoné kéto. Ping telu bacang nyulik, yang mesret lima jangka nyonyon mantuné, gablet kéto. Ya kat lima jangka nyonyon mantuné, panak cang tegul di juangan. Nengeng matan panti kau tasné, gablug tang. Cang tengeng. Yéh. Nah, bener degang apa jumapa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Yéh. Sing tolih nasé beberumun. Né nak tua beler né kéto. Cang orang beler. I Wayan ngomong. Marung orang beler mau kebiang nah cang biang, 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 biang kéto. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman ci ngelah, ngomong ci bisa. Iya. Lalu kéné nah, mata ci pang alpaka guru nah kéto. Oh, kok pastu? Pastu cang. Iya, to bepanak bani déwék tua kéto, kita kok otomatis pastu nesné. Yén ia berpikir cang ama uyah, bisa nguyah ama cang. Menapa? Nut ama cang. Panak banding orang beler. Oh, tumben. Oké, niang, Yan, ci inget pidan. Ya, ya. Dugas cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kaén bapa ngomong. Aman, ning, amah. Panggalan gedé. Bu gedé, bat-bat bapa nang gitu, Pak. Pelian nang usap bapa nepang bunguté kan luung. Ya bener saja nyayangan rama, saja nyayangan bapa, sing kéto ya ngomong. Men benerné kénkén. Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, pecil-pecil bu nyonyon mantuné. Pang nyak bapa awet muda. Pang makluan bapa idup kéto bener ngomong. Sing ngajak bat-bat bapané, aku dong lah bapa. Lah bapa abesik. Abesik lah bapa bat-bat. Sing ngaran mati bener kéto, Ang. Yén benerné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makluan idup. Pak, nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké nutang kena reramané. Ija ci man itungan. Itungan cang didian to. To itungan ci pedidian to, to. Cing lah itungan kéto, karuan primana kén panaké. Bener tutur ci totonan to. Iraga sebagai orang tua, bagaimana pembinaan kita terhadap anak? Berbuat yang baik. Berbicara yang baik. Jangan coba-coba menipu anak. Anak berani kita salahkan anak orang tua. Perilaku kurang ajar, bangsat. Mendidik anak yang demikian, berarti Anda memberikan suatu imbauan ke negatif. Halo. Pang bisa raga to. Né kénkén ajak ngomong né. Halo. Oh, ada lagu to. Ada lagu. Oh, rasain, rasain. Hah? No, no, no play, no play. What, what, no play, no play. Ini ngabon nih. Lungan citakan apa? Lungan citakan perawadan, kan? Wih, canggih jadi. Lungan citakan. Dia ci man to, ha? Ija man ci to. Aduh, man, man telepon nih. Aduh. Man telepon. Ay, aduh, sombong nih. Oke, oke, ya. Kira-kira nanti kita atur posisi. Masih bincang-bincang, 10 play, ya. Tunggu 5 menit, oke? Terima kasih. Nyén, Truk? Rahasia. Adi makejang janjinin, Truk? Yang penting kalau mau puputu, oke. Oke. 50, tidak ada arti, silakan. Play, play. 100 sekian, nih. Sip. 100 sekian. Kalau mau, Silakan. Kalau tidak, saya kembalikan Bu Putu. Percuma tiang labos kéné. Eh, Beli Pétruk, Beli Pétruk, mai, mai, mai. Hah? Mai 100 bang ini. Angga geneng ngalih pis 50. Ya. Udah. 100. 100. Oh. Kalau do jani tagih sing aba pis né. Cék, cék mundur, Bang. Cék mundur. Mundur nang 3 bulan. Tenang, tenang, ya. Mang, 100 ya, Mang. Hati-hati ké ngomong, nah. Masa ngomong kéto, ya? Kéngkén. Hah? Masa kéto? Nyén sing gedeg kéto? Sombong. Masa puané masa kéto? Gedeg ké. Ya, Bu Putu kan istri pertama. Benar. Masa kéto istri kedua ngomong? Benar. Siapa nak sakit hati? Siapa nak sakit hati? Eh, kalau saya begitu cak uyek, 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 uyek. Iya. Wasit. Tadi wasit. Main-main oké nah, do. Eh, Blak, kéngkén. Hati-hati lamun ngomong, nah. Hah? Hati-hati. Benar. Jani tawang nyi. Negara hukum. Boleh banyak munyi. Masuk sél, Nyai. Tong, Nyai suba ngebutin somah awaké. Buin Nyai nyelek-nyelekang, ben ngorang apa mara? Nah. Pih, ngalih kéné, ngalih kéto. Iya. Ya namuné té potongan awaké. Ya namuné potongan awaké. Hah? Kéngkén. Hah? Yén sing ulian Nyai ngalih kéné nama? Hah? Yén sing ulian Nyai solahné beli. Kéné solahné beli. Tolih pakiané. Iya. Ya tolih pakiané. Nah, coba. Kéngkén cara pakian ner-ner. Oh, nah, coba. Cara ner-ner. Hah? Cara ner-ner. Memangnya gue pikirin. Kasihan deh lu. Kasihan deh lu, kasihan deh lu. Oh, nah, iya, bener. Ya, bisa menguasai. Amuah, amuah. Amuah. Mak nih. Hoyong, hoyong, hoyong. Eh, masa miyegan? Ada bapak teka da naké miyegan. Papa. Ida pang liu ngalih kurenan, kéto. Mak miyegan magugut das niki. Men ci dadi anak buah sing lah keneh nang melah. Saya kan nerima uang aja, yang mana kasih uang itu saya berani urus gitu. Dong suba ja ci nyalanang swadarma dabdab né. Niken beneh kén pelih bekeneh ban ci né. Bo dabdab tiang mara. Yén beseken to. Yén mamadu miyegan anaké kéto. Yé. Beseken keneh ci né kéto. Beseken tiang dabdab. Béh, anak buah sayang ci maan ci pis. Bos ci kuda mang pis. 50. 50. 50. Itu 1 juta, tapi ngebon. Padun 100 ci maan pis. Bos kuda mang né? 100 kéngkén ci né. 100. Datang. Oh. Oh, 100. Cengkeh, cengkeh. Cengkeh. Ajin tebal bungut dolar. Udah ngalih pis, 100. Nang apa bungut tuh? Makasih, Bos, makasih. Tuh mara bos. Sekarang ibu-ibu jangan berkelahi. Ya. Eh, nén, nén, malu. Gaé kondén pragat cengkiné. Nak kal ada gaé né itung beneh né seketo. Né ja bapak pragat ngitungang gaé gén, kurené pin pidan kal lurus né. Pak, Pak, Papa, Pak. Nak kéngkén né, pangkaruan gén. Papa, papa, papa biu. Bro paling cang no. Méh, aduh, aduh, aduh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nggak sadar, kurang awaké pingsan, Bang, ya. Kadang nak melalung ya dadua makelana. Tuh, né kéto-kéto mangko anggo kurenan. Hah? Eh, Blak, Blak ngatur bunguté istri pertama né nawang. Eh, awak bu merasa ngebutin somah timpal, nu kan ngomong bedik. Tiang bani kén Bu Putu. Mungkin angkat beli. Tapi kéto, bulu cablak. Bulu cablak. Raga bagaimanapun, sebagai istri, bagaimana kekurangannya. Jangan kita emosi, kelebihan jangan kita bangga. Kita bapak punya bisnis yang sibuk, raga dukung anaké bapak né kéngkén pang nyak lancar. Oh, gitu. Iya, jangan. Kebetulan hidup. Mengerti? Hah? Ada gaé gedé né, ada musuh dalam selimut, bos Malaysia tuh ngedeg-ngedeg basang tuh. Wih. Tuh pikir maka jani. Bos Malaysia tuh. Pang sing né usaha raga mati ulian iya. Nah. Jadi kéngkén cara berpikir. Dolar jak Pétruk ngoyong ini. Hat malu. Beli, yang berpikir masalah bisnis beli né pang lanjut, pang sukses. Yang berpikir, né orain masih kurenan beli nomor 2, punya akur jak yang sebagai istri pertama nak benduk-enduk duén berendah, né beler saja bungutné né. Dong apa kali ya, Bang? Apa kali ya? Né ya orang ngaba pengliakan. Beli apa sosial né? Toh, yén cara matimbang, medum-dum nak badil né. Datang guguna, Pak. Wéh, boleh. Kéngkén. Miyegan, Den. Man mau yang sing. Ini bosin, pelih né. Dadua ngalih kurenan uyut, Den. Men kena cina kéngkén. Papat ngalih. Bo papat lantas ben dadua. Sing miyegan. Sing miyegan yang ngalih. Sing nyanget ngeramen ngedebakan. Orang sing nyanan miyegan. Bo sing ajak pulas gitu berpikir. Pada nengil bo gitu. Oh, kadang nak nyén cai ngalih dong bareng. Nyén ja uyut, to jagur bungutné. Nyén ja masadu jagur. Cang. Ih, kéné nah, atur. Jani cang melihat, bang cang gambar. Da duri, da menék tembok bahaya. Dari belakang kita lihat posisi, ya ada kamar kecil. Nah, jangan ke sana masuk. Di lantai dua kita loncat, sergap pakai jendela. Ah, udah masuk jendela. Itu kan malah omongan kamu itu. Bah, jangan ada ini loncat di atas. Apa kagak meloncat? Mang teori, nang belajar teori. Di kéné carané. Di dalam kamar. Cang mang teori. Rahasia. Rahasia né, né, né. Penjajakan, pokoknya beres. Penjajakan. Ija laku kos né. Di Gatot Subroto ya ngoyong. Tuh ngoyong. Longan di Padang Galak laku. Hah? Padang Galak mana cocok? Pang bebasan agak bergerak. Bebasan bergaul. Oh gitu. Nah. Nak suur, nak kéné-kéné. Ya, pokoknya bisnis bapak. Ya. Mok do nak belum. Jani pamekas kén bapak nak. Yang kar arisan, oh. Ya. Kéngkén carané jani pang kurané akur, pang setia yang ajak beli. Aman beliang né TV, yang beliang TV, aman beliang kulkas, beliang kulkas, aman beliang CD, beliang CD. Aman né ngalih mitra, yang bang ngalih mitra nah. Aduh, ni mau hubungin san jani dini. Aduh, Pakar arisan, Pak. Pipisnya, Bang. Ya, silakan jalan, Mak. Ih, uang. Hah? Duit. Dompetnya puyung. Lemari, lemari. Kunci, kunci. Kunci lemari. Eh, sing ditu kunciné. Sing ditu kunciné. Dini kunciné. Wah. Nani beler, nani norak. Aja ya. Norak nani. Ini ngéngkén. Isian dun sih. Apa nih? Emet. Bang, kéné sampi banget aduh. Nah, oke banget ke kéné. Nah, yang arisan balé désa nah. Pak, arisan, Pak. Cupa, cupa. Ini arisan. Cuk, cuk. Yé, apa? Apa? Kéngkénang, bu cunguh paling no. Asal pot. Ayo, ayo, silakan, silakan. Dah, dah, dah. Oh, ya. Wéh, pulang, pulang. Awas, awas, ah. Ang jone be. Ya man, masa sing sing man. Yang penting kan perdamaian. Anak buah tersayang harus bang, apa-apa. Tapi kira-kira macam apa, Su? Ya. Ini jani nih sanang pikir sih gitu. Nggih, nggih, kira-kira. Ini kéngkén carané. Pang sakit ati yo. Ya bosné i datuknya, datuk meringih apa datuknya tuh? Datuk Arifin. Datuk Arifin. Ya. Ya gedé ngelapis. Begitu. Yén kalau ajak bersaing ya sing kalah-kalah. Begitu kéngkén jani. Jani Pak Ayah jani. Mentalé pang don. Kéngkén carané. Kéngkén carané. Udah, apa? Pasti lucu nih. Eh, sing lucu, sing gedé, Ji. Apa, apa, apa? Bu, bu, bu. Apa ora? Apa? Jago. Ya, sing ngabedak. Sebenarnya bener koné ngomong apa kan ya? Bayangkan apa? Bener sing dingeh. Malah cang milu gedé. Jelas ngomong, Bos. Kena bener sing kéné. Oleh, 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 oleh. Duh, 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 duh. Bong, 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 bong. Cara beruk si lemang, bong, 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 bong. Itu orang. Sing jelas, sing jelas. Sing jelas. Sing jelas, pokoknya yén tiang minta jelas. Pang benang-benang. Yén bo jelas, Bos. Saya siap. Kira-kira? Ngerti, Ci? Ngerti. Pejalané dauh Karangasem bener-bener kaja. Dajan abang, dajan kubu tawang, Ci. Tawang. Apa to? Culik. Masalah désa, udah né, boy, nané. Sejaban ento jemak gaé jani pang jag beban mental, yo. Eh, Lar. Nah, iya, yén nyulik, tawang, Ci, cara posisi penculikan. Ci tugas mana dadi korlap, Ci? Iya, saya korlap, i Dolar kosen ini. Hah, ngujang korsen, yo bang dadi korden né. Mara korden, kejang aku ngeleklek korden. Korlap, darang Ci tawang Ci korlap. Koordinator lapangan, Cang. Pokoknya kita atur posisi penculikan. Lihat posisi rumahnya Datuk Arifin. Itu jadi kemula aku satu nih. Nih, nih pengurain ini. Masing. Mon, mon. Dajan Kota Karangasem. Lot, Tulaman. Itu kan jelas culik. Oh. Ini kayaknya mesti anu cara lapangan. Aduh, ini mesti ngerti nih. Itu tuh anu cara itu désa itu, tapi orang culik. Iraga megaé itu menculik. Kita culik. Belajar. Nah, gampang, Bos, gampang. Melakukan penculikan. Panakné Datuk jemak. Kisidang. Nah. Pang ngelah sakit ati ya. Pang sakit ati, beban mental ya, sinah jatuh perusahaan. Kalau sukses, berapa? Nah. Itu urusan gampang, kecil itu. Jadi caranya gini, untuk persiapan, nyanan. Iya. Masa mau ngaba apa? Harus ngaba bedil. Bedil itu jang di tengah, anu, tengah galon-galon itu jang. Itu terserah kamu, kamu yang merancang. Oh, kamu nak menyediakan bahan peledak, silakan. Ya, siap. Kéngkén ya. Kéné nané, yang kéné, Pak Yan, tiang serahin, Hah? Yang masalah totonan to, menculik, menghancurkan gampang. Jadi kéné, masalah merakit bom gampang. Beli 521, beli. Ya, dicampur dengan dedak. Itu diaduk. Maman céléng tuh, maman céléng. Wah, misi poral kan, dasang. Malah cang melihat. Wah. Eh, magaé ngarang. Nggih, oke. Beres, Bos. Siap. Yang penting kalau berhasil, yang akan laporkan. Itu tugas lapangan. Ya. Cang. Ih, kéné nah, atur. Jani cang melihat, baca gambar. Do duli, do menék tembok bahaya. Dari belakang kita lihat posisi, ya ada kamar kecil. Nah, jangan ke sana masuk. Di lantai dua kita loncat, sergap pakai jendela. Ah, udah masuk jendela. Itu kan malah omongan kamu itu. Bah, jangan ada ini loncat di atas. Apa kagak meloncat? Mang teori, nén belajar teori. Di kéné carané. Di dalam kamar. Cang mang teori. Rahasia. Rahasia nih, nih, nih. Penjajakan, penjajakan. Ija lo kos nih. Di Gatot Subroto ya ngoyong. Tuh ngoyong. Longan di Padang Galak laku. Hah? Padang Galak mana cocok? Pang bebasan aku bergerak. Bebasan bergaul. Oh, gitu.